Jo. Servus. Servus. Do bin ich wieder, welche die Hiener Obacht. Ach gut. Do fallt mer grad ei, Obacht, bevor ich anfang mit de Hiener. Ich wollt noch mol wieder e Video mache von meinem Piaggio, das fallt mer grad ei. Jo, ich hab jetzt schon, also nur kurz zur Info, warum jetzt nur Hienervideos kommen bei mir. Ich hab nämlich 4000, schon 4000 auf meinem Piaggio drauf und muss ich demnächst mol, wann ich Zeit hab oder was, muss ich mol in die Inspektion fahre. Oh Jesus, nee, was? Wart mol, do sin se do wieder geschafft, bleede Hiener. Ah nee, das geht so, das passt. Weil do hab ich nämlich, do, Obacht, do hab ich nämlich, hämmer neie Rase eigesäht die Woch, der kummt schon. Den mer do jetzt hämmer das Gehege hämmer abgetrennt, dass se do net hie kenne und do sin se. Also, ah ja, e Sundheimer is mer, ich weiß net, ob ich's im letschte Video schon erwähnt hab, ich glaub net. Do waren noch beide do. E Sundheimer is mer leider verreckt. Keine Ahnung, einfach so. Und e Seidehuhn, ich weiß net, die waren einfach dann dot im Gehege gelege. Do is das andere Sundheimer wie. Du Sundheimer. Juhu. Ja. Das net, aber denne geht's gut, der andere zum Glück. Der Tristan kann immer noch net krähe, aber ich war nun beim Tierarzt, also der hat Kontrolle gemacht beim Tristan, also der hat ja Wärm gehabt im Hals. Und die Wärm sin weg, zum Glück. Jetzt hab ich noch so Antibiotikum, wo ich mir jeden Tag gebe muss. Ich hab das een Tag, hab ich mir grad gewwe. Und vielleicht, das is halt wege de Schwellunge dort. Also das eene is so en Schleimlöser und das andere is für die Schwellunge im Hals, weil sei Stimmbänder auch geschwolle sin. Und ich denk, ich geb em das, ah, do is er grad. Ah, dem geht's gut soweit. Denne geht's gut, de Hiener, zum Glück. Also, ja, wie gesagt, das eene is halt für die Schwellunge, dass die Schwellunge zurückgehen, weil die Stimmbänder auch geschwolle waren. Und das andere is halt noch, was is das andere? Für de Schleim, halt, dass de Schleim sich löst, weil er auch bissel, oh, do, guck mal. Wie de Orpington-Huhn. Guck mal do, Orpington do im Sandbad, guck mal. Ich hab jetzt so Kischt gemacht, weil das andere, das war viel zu klä. Jetzt hab ich do so Kischt genumme. Obacht, mal gucke, was macht. Obacht, is grad im Sandbad, de Orpington. Gestern waren die zwei Amrocks drin. Ja, du Huhn. Ja, du Huhn. Obacht, ah, denne geht's gut soweit. Wie? Oh nee, jetzt sin se. Oh, hopp, jetzt sin se ernsthaft auf den Stuhl drauf geschisse, Alter, das seh ich grad. Sin grad, oh, was ein Scheißdreck, jetzt sin se do auf den Stuhl geschisse. Ich wollt mich grad hiehocke. Zum Glück hab ich's gesehe, zum Glück. Die hän do drauf geschisse, wart. Scheißegal, dann nemm ich einfach den andere Stuhl. Der is nämlich net voll geschisse. Oh, do muss ich uffpasse. Do hän se drauf geschisse, auf de Stuhl geschisse. Das hab ich grad gesehe, die hän auf de Stuhl grad vorhin drauf geschisse. Und wenn ich mich jetzt hiegehockt hätt, das wär net so gut gewest. Wart emol, ich hab jo do, zum Glück hab ich do zwei Stiehl im Gehege drin. Ah, do is noch eins. Also es sin noch zwei do, die andere zwei. Denne geht's gut soweit. Ah ja, und zwar, es hat die Woch, hat's, wie schon erwähnt, hat's die Woch, leider is mer e Sundheimer verreckt, ens, und e Seidehuhn. Keine Ahnung, die waren einfach dot im Gehege gelege. Do hab ich dann beerdigt dann. Aber de andere Hiener geht's gut, zum Glück. Also das eene Sundheimer, das lecht momentan grad net. Aber die Mausers misst soweit komplett rum sei, weil do hat's wieder Feddere gekriegt am Hals. Ich hoff, dass es, ich hab denne grad frisch Wasser gewwe do. Ich hoff, dass es bald wieder aafangt, aber ich hab e gute Nachricht, ach, es gibt ach gute Nachricht. Und zwar, e Seidehuhn, das fangt jetzt schon an, Eier zu leche. Do hämmer jetzt schon die Woch, hämmer jetzt schon vier oder fünf Eier gehat von dem Seidehuhn, aber das Sundheimer, das lecht momentan grad net. Wahrscheinlich wege de Mauser, aber das sieht mer jo do, Obacht. Ganz kurz, do is noch, do sin die Feddere schon wieder nochgewachse. Und ich denk, dass es vielleicht, braucht's noch bissel, dann denk ich, lecht's wieder Eier. Aber e Seidehuhn hat jetzt ach agefange schon mit dem Eierleche, jo. Das war mo das. Obacht, jetzt muss ich überleche, Obacht. Was wollt ich jetzt sage? Jo, der Tristan, der kann immer noch net krähe gescheit. Ich hab em jetzt den ganze Wichs, also den ganze Wichs gewwe do, den ganze Wichs, also den geb ich dem immer so jeden Tag, der halt den Wichs, also das Antibiotikum, den Wichs. Und es werd ach besser, der hat, also der hat zum Glück, der war, Obacht, vielleicht geht's nei, ich weiß es net, Achtung, ganz kurz. Du Sundheimer. Wie? Jo. Jo, jetzt is halt nur, ah, das will grad nei gehe, glaub ich. Genau, ja. Du Sundheimer? Ah, ne. Keine Ahnung, egal. Jo, wie gesagt. Oh Jesus, do hän se uff de Stuhl gschisse. Zum Glick hab ich's noch gsehe, weil ich wollt mich grad hiehocke. Zum Glick hab ich's gsehe noch. Oh Jesus, do muss ich gucke. Vielleicht, dass ich die Stiehl, vielleicht, wenn ich net do bin, dass ich se rausstell. Net, dass se druff geht un jo. Egal. Hopp, egal. Obacht, passen uff, Obacht. Un zwar, Obacht. Is do eens im Hienerstall? Ah jo, do is grad eens. Wo is de Tristan? Keine Ahnung, der hockt do hinne. Achtung, ich geh mol in de Hienerstall. Obacht, un zwar, Obacht, denne geht's gut, soweit zum Glück. Also, weil die hän jo rumgekotzt. Ah, do sin noch zwee. Wie, de Huhn? Do sin noch zwee Seidehiener noch im Stall. Grad. Wie? Juhu, ihr Hiener. Ah, do frisst grad eens. Juhu. Do is noch Wasser, das is noch, ja, mache mer morje frisch. Das langt noch für heit. Oh, do hän se wieder gschisse. Uff de Stang hän se wieder gschisse, Obacht. Do hän se wieder gschisse. Ich hab, ah ja, die Woch hab ich nochmol ausgemischt. Nochmol die Woch, also wahrscheinlich, im letschte Video hab ich jo das Video gemacht, falls de Palatina Boy wieder sieht, wo ich die Hanfeistreu neu gemacht hab, do hab ich jetzt emol ausgemischt, also letscht Woch dann hab ich jetzt ausgemischt un jo, ich hab ach do uffm Kotbrett jo die Hanfeistreu. Wie, de Huhn? Oh Jesus, ne. Oh shit, was is denn do? Achtung, hopp, geh. Du bleedes. Ah, das is noch bissel Kieselgur. Vom Eisprühe, von de Milwe do, weil ich hab, die Woch hab ich wieder eigesprüht, die Stange, weil mer wieder Milwe gehabt hän, also awwer nur do an de Sitzstange, jetzt hab ich die eigenewwelt die Woch, also geschtern oder was. Un jo, Fenschter is uff. Awwer denne geht's gut, soweit, die Hiener. Do hän se noch Wasser, das mach ich denne morje frisch, das langt noch für heit. Gucke, ob se Ei gewwe hat, ne. Liegt do noch eens? Ne, do is ach kee Ei. Awwer mol gucke, vielleicht gibt's noch eens. Oder vielleicht morje dann, mol gucke, morje vielleicht. Awwer denne geht's gut, soweit, die Hiener. Nur de Tristan, der kann immer noch net krähe, awwer ich hab em jetzt das annere Zeich, das annere Zeich hab ich em gewwe, das annere Zeigs. Un jo, jetzt war ich nochmol mit em do beim Gart, also do beim Gartscher, do beim Tierarzt do. Un der hat gemeent, die Werm sin zum Glick weggange, wo er im Hals gehabt hat. Zum Glick. Un awwer der hat noch, also do is halt noch bissel Schleim im Hals, do hat er mer nochmol so Antibiotikum gewwe do, weil das war ach gschwolle bissel, de Hals drin war ach gschwolle, do hat er mer jetzt nochmol e Antibiotikum gewwe für halt die Schwellung im Hals, dass es fort weggeht un nochmol welche so en Schleimlöser do, wo ich em jeden Tag geb. Das eene hab ich em grad schon gewwe, das annere geb ich em nochher. Also ach in de Spritz drin, jo, dann misst's wieder gehe. Ich hoff, dass dann wieder geht, weil rumkotze, der kotzt nimmi so rum zum Glick, der kotzt nimmi rum. Seit zwee Tag kotzt der nimmi rum zum Glick. Jo, mol gucke, vielleicht kummt's wieder mit em Krähe, mol gucke. Ah, denne geht's soweit gut, die Hiener. Do sin se, die Hiener. Un jo, wie gesagt, e Sundheimer un e Seidehuhn sin mer verreckt, keine Ahnung. Awwer jo, hopp, passiert, was willsch schon mache? Was willsch schon mache, jo. Un ach, e gute Nachricht, eens vun de Seidehühner fangt jetzt ach an, Eier zu leche. Do hämmer jetzt schon die Woch e paar Eier gehabt vun dem Seidehuhn, so ganz klenne dort. Awwer die gehn ach ins Nescht, ah, das is noch immer noch drin un frisst. Jo, wie gesagt. Awwer das Sundheimer lecht momentan net. Das hat schon seit so enere Woch oder annerthalb Woche nimmi gelecht. Awwer ich hoff, dass es wieder anfangt, weil vor enere Woch, do hat's noch do am Hals kaum Feddere gehabt un die wachsen jetzt noch. Ich denk, dass es vielleicht noch, ja, ich denk, in e paar Woche, zwee Woche vielleicht noch, dass es dann anfangt wieder. Wege de Mauser halt, weil se in de Mauser war, vielleicht fangt's dann wieder an zu leche. Oh, wenn net, is ach egal. Awwer die do, Obacht, die, wo sin mer dann? Dehääm, ah, do. Die zwee Orpingtons do, do is eens, wo is das annere? Ich glaab, das is, hä, do is nur eens. Wo is denn das annere? Ich glaab, das is ach nei gange. Also das eene Orpington, die zwee Orpington-Hiener, die braune do. Keine Ahnung, is do noch eens? Nee, do is nur e Seidehuhn. Keine Ahnung, wo das annere is, do is eens. Wo is denn das zweite? Ah, do hinne. Do hinne do. Also die zwee Orpingtons missten vielleicht ach bald anfange mit Eierleche. Keine Ahnung, mol gucke, wann's bei denne soweit is. Oh hopp, is doch scheißegal. Also is scheißegal, ach wenn se net lechen, mir geht's jo net um die Eier, so Junge. Also mir geht's jo net um die Eier. Das is scheißegal, jo, so viel wie se lechen, jo, so lechen se halt, jo. Was willsch schon mache, ne? Awwer denne geht's gut soweit. Zum Glick. Zum Glick, also, jo, halt bis uff des, dass nur e Seidehuhn un des annere Sundheimer verreckt is. Jo, des passiert. Was willsch du mache? Ich mein, geimpft sin se, jo, was willsch du mache, ne? Ah, do is doch eens un kalt. Du Huhn. Jo. Hopp, des war's mol widder. Do is es, do hinne. Sundheimer. Wie? Hoffentlich legsch bald widder Eier. Hm? Jo. Oh. Gell? Du Klennes. Oh, wenn net, hopp. Is doch egal. Oh Jesus, nee, wo is denn de Gockel? Was geht denn do hinne ab? Bis dann. Was is denn do, Alter? Die hän jetzt, oh, nee, hopp, hän die sich jetzt ganz do hinne neigehockt. Ah jo. Guck mol do, ah jo. Do, des Orpington-Huhn, des hockt do ganz hinne un de Tristan ach do ganz hinne, do im Eck. Jo, awwer denne geht's gut so weit. Do hab ich denne do, Achtung, noch e annere Sandbad gemacht, weil der annere Kiwwel, der war so klä, do hän se immer de Sand rausgeschmisse. Jetzt hab ich einfach do so Kischt genumme un hab do Sand nei, e bissel so greeßere Kischt. Un die nemmen's ach, oh, geschtern waren die zwee Amrocks do, waren im Sandbad drin gehockt un hän do Sand gebad, also jo. Do Staubbad genumme, jo. Also die nemmen's aa. Zum Glück. Awwer denne geht's gut so weit, de Hiener. Gucke, ich, dem, mit dem Tristan, des is ach besser worre, zum Glück. Also der kotzt jetzt nimmi rum. Awwer ich geb em noch des Zeich, mol gucke. Ich denk, dass er irgendwann, dass er dann widder aafangt mit dem Krähe. Jo. Hopp. So weit geht's denne gut. Hopp, des war's mol widder. Mol widder kurzes Update zu de Hiener. Mol gucke, wenn ich mol widder Zeit hab die Woch, lad ich vielleicht ach mol widder e Video hoch von meim Piaggio, weil ich hab, ach, jetzt hat, Obacht, ich hab nämlich ach, ich hab ach nämlich jetzt schon die 4000 Kilometer nämlich druff bei meim Karre. Un ich muss bald in die Inspektion, awwer des hab ich gesagt, hopp, des langt noch, wenn ich so vielleicht im September, Oktober in die Inspektion bring. Ah, do is noch eens. Bier, Hiener? Jo, jo, Hiener. Ja, denne geht's gut so weit, Hiener. Jo, hopp, des war's mol widder, ne? Ich wünsch eich was, des war's mol widder des Video. Also, die sin fit so weit, bis uff die zwee, wo mer halt verreckt sin, awwer passiert, passiert, was willsch schon mache, ne? Awwer de annere geht's gut so weit. Un em Tristan, ach, der rotzt jetzt nimmi rum. Ah, des sin kee Eier, awwer vielleicht kummt noch eens heit. Mol gucke. Wie gesagt, der rotzt jetzt nimmi rum, de Tristan. Krähe kann er noch net, awwer es werd langsam besser, hoffentlich. Vielleicht fangt er widder aa. Jo, hopp. Bis zum nächschte Mol beim, mol gucke, ah, do kummt noch eens raus. Widder Huhn. Jo. Ah, do kummt noch Amrock, Achtung. Jo. Jo, hopp, des war's mol widder. Ich bericht, wann's besser werd mit em Gockel, Junge, awwer es geht em schon besser, em Gockel. Mol gucke nochher, do hab ich em noch des Zeich do gewwe. Un des annere Zeich, also des is jetzt des mit em, was denn des? Ich glaab, des war mit em Schleimlöser des un des annere is wege de, do, weil halt de Hals geschwolle is, des geb ich em nochher noch. Jo, awwer so weit geht's denne gut. Ich hab denne noch frisch Wasser gewwe, also draus. Des hab ich noch ufgefüllt, drin, do hän se noch, des langt noch moje. Jo, hopp. Denne geht's gut so weit, hopp. Des war's mol widder. Ich bericht, wann's besser werd mit em Gockel. Es is schon besser worre. Mol gucke, vielleicht fangt er mol jo widder aa zu krähe. Vielleicht klappt's jo widder jetzt bald, dass er widder aafangt, hopp. Hopp, ich guck dann mol, dass ich ach noch e Video hochlad vum Piaggio. Weil ich schon die 4000 Kilometer druff hab, des wollt ich eich noch sage. Awwer ich guck in die Inspektion oder was, mol gucke, wenn ich Zeit hab, wenn ich Urlaub hab, ich hab bald Urlaub, do werd ich's mol hiebringe. Fer Inspektion, 4000. Un dann guck ich mol, vielleicht, wenn ich die Inspektion gemacht hab, kummt mol widder e Video vum Piaggio un, jo, wie gesagt, Ding werd ach noch widder kumme, also bald in, Moment emol, ganz kurz, ich muss grad prüfe. In, ach Gott, Kurwa, sag emol. In so anderthalb Monat oder was, werre ach widder paar Videos vun de Anonyme kumme, wo ich widder uf drei Konzerte vielleicht widder geh, do werre ach widder mol widder Videos kumme. Jo, un vun meim Karre un vun de Hiener, jo, hopp. Ah, des sehn mer dann. Hopp, mer heern vunenanner. Bis zum nächschte Mol.